Везӕртӕ хорз, эфиры дугмӕ театр. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы аз театрмӕ ӕрбакъахсӕв кодта диссаджы хорз курдиатджын фӕсивӕд. Ӕмӕ уыцы актерты хсӕн ис алыфарсон курдиатджын хицау. Ахӕм адӕймагӕй зӕгъынц многогранный актер, обладающий многогранным талантом. Ахӕмтӕй сӕ иу Бекойты Филипп. Ӕмӕ мах абон ӕрбахуыдтам нӕ беседамӕ. Салам ӕвӕд, Филипп. Фыццаг фарста мын уыдин ахӕм. Сывӕ разӕнгард кодта актерский дӕсниад равзарын? Фыццаджы дӕр мӕ фӕндыди, шолмӕ скъола ахуыр кодтон, уӕд ма мӕ фӕндыди ӕфсӕддон хохолосӕн. Ма мӕ хъуыдытӕ иуылдӕр уыдысты уым, ӕз театрыл хъуыды дӕр нӕ кодтон, нӕдӕр ӕй, грубо говоря, уырыссӕгты загъдау, театрыл сӕугӕ дӕр ӕм никуы кодтон, афтӕ кӕддӕрты спектакльтӕм кастӕн, фӕлӕ мӕ хъуыды кӕрон дӕр нӕ уыдис. Мӕстӕй ӕрбацыдис нӕм иу ахӕм адӕймаг Косты Михаил йӕ ном. Уый сын уыди Косты Михаилитӕн сӕхи юмористон клуб хуынди, куыд хуындис, худӕг зона. Худӕг зона сын хуындис, мӕ фӕндыдис ой дӕр фӕстӕмӕ ӕз воссоздавать кӕна уышы проект. Мӕ агуырдта взонг фӕсивӕды. Мӕстӕй махӕй нӕ къласмӕ ӕрбацыди, нӕ къласмӕ нын ӕрбацыди, ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыр кодтон. Нӕ къласмӕ нын ӕрбацыди, мӕ нын дыууӕ адӕймагӕн ӕрвзӕрста. Мӕм афтӕ ӕндӕр скъолатӕй сӕлдӕр адӕмы адӕймагӕн. Ӕмӕ стӕй райдыдтам цъусгай кусын. Миниатюратӕ хуындысты, ахӕм худӕгтӕ кӕрӕдзимӕ, ахӕм сезонимӕ стӕр афтӕ хъазыдыстӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ цыдӕрхуызон райдыдта мӕ зӕрдӕмӕ цӕуын. Выступаттӕ кодтам хъӕутыл ӕрзылдыстӕм нырма исалдӕр хъӕуыл. Ӕмӕ равдыстам 2016 азы ам нӕхимӕ Чермены. Ам равдыстам нӕ фӕстаг выступление афтӕ зӕгъджынӕн. Мӕ уый фӕстӕ та мӕ зӕрдӕ баззад уыцы ахӕм хъазӕн цыдӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ бацыдыстӕм Тузмӕ. Мӕ мамитӕ Гри уыдис уым ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ ам райдыдтам цъусгай-цъусгай хъазын, выступать кӕнын, нӕ газон иугӕй дӕр ахъазыдыстӕм. Мӕ фӕстӕ мӕ зӕрдӕ баззади. Мӕ фехъуыстон, ам, дам, бакодтой актерон факультет. Тымбыл кӕнын чодӕм ӕмӕ сфӕнд кодтон ӕрбассӕм ныридӕгӕн ам, дам. Ӕз ӕй мӕхи сӕфтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ сор бирӕ цыдӕртӕ мынджы фӕивта ошоивод. Уый тыххӕй мӕ ахӕм уӕддӕр театры чи кусы, актертӕ, уыдон хъуамӕ кӕсой кӕнӕ пьесӕтӕ, чингуытӕ. Мӕ ӕз уыдоныл, уыдоны кӕсыныл фӕдӕн, кастӕн пьесӕтӕ, чингуытӕ мӕ куыддӕр уӕддӕр куы кӕсой цыдӕртӕ, уӕд адӕймаг мировоззрение ивын байдайы. Мӕ сӕрмӕ гыццыл ӕндӕрхуызон райдыдтон кӕсын. Ӕнӕ мӕн афтӕ куы хъуыды кӕнын байдайон раздӕр, суыдзӕн сӕстӕнгас мын уыди мӕ ерын. Уӕд афтӕ зӕгъджын ӕмӕ бынтон ӕндӕрхуызӕн адӕймаг уыдтӕн уӕд. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сивындзинӕдтӕ ма уыди. Куыддӕр нӕ зонын, адӕймаг сыма сӕлдӕрты фылдӕр райдыдта хъуыды кӕнын, куыддӕр сӕрдмӕ ӕндӕр каст кӕнын. Коллективимӕ дзӕбӕх нӕ райстой сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд хуыснын кӕнын байдонч кӕмдӕр зӕгъӕм иу шыдӕр нӕма взонг не стӕм ӕддӕр нын кӕмдӕр актертӕ нӕм ӕрбасӕм байдонч кӕмдӕр нын шыдӕр зӕгъын байдонч ам дам ӕй хафтӕ саразут шыдӕр советтӕ нӕ раттын байдонч мӕ сын уымӕй дӕр бузныг стӕм. Ахуыры куыд стӕм нӕма куы ахуыр кодтам, уӕд-иу ахӕм моменттӕ нын уыдис, ӕмӕ-иу нӕхӕдӕг ӕвзӕрстам нӕ ахуыргӕнджытӕн уыцы фадат дӕттой ӕмӕ дам уӕхӕдӕг дам бакӕсут разырдтӕ кӕнӕ пьесӕтӕ ӕмӕ дам чисто отрывоктӕ вӕрут. Ма нырма дӕр куыддӕр ма седӕртӕ сывӕрдтам драмон пьесӕтӕ, постановкӕтӕ, комедиятӕ. Фӕлӕ ерын мӕнӕн нашы горӕттаг усгуртӕ рашедис ерын. Ма дарддӕр хъавыдыстӕм Маугли саразын. Нырма уый кӕронмӕ арӕзт не рцыди куыстамал, фӕлӕ гыццылӕй фӕпаузӕ кодтам. Мӕ Хуыцау фӕрсы, чи зоны, кӕд ӕмӕ дарддӕр кӕронмӕ саразӕм. Тамерлан Дзуцов. Неделя, другая проходит, еще пуще старуха вздурилась, царедворцев за мужем посылает. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ног фӕлтӕр дӕр, актерты фӕлтӕр дӕр ногдзинад ӕрбахӕссы театрмӕ. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ, сымах поколени сӕмӕ хицӕн кӕны ис вехсӕн иудзинад, ома ӕмбалдзинад, уӕ кӕрӕдзимӕ ӕргом сӕстӕй кӕсут. Ӕмӕ цы фӕивта уӕ миддуне, уый фӕстӕ куыд систут профессионалон актер? Кӕмдӕрты инахӕм адӕм, нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд уынӕн 100% кӕрӕдзи мбаруй ӕмӕ мӕн афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дисим нӕм конфликттӕ дӕр, кӕмдӕр и фесборыстӕм кӕрӕдзимӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй алчидӕр йӕ миддуне ӕмбары ӕмӕ иу курсы стӕм. Кӕд хыл дӕр кӕнӕм кӕрӕдзимӕ, кӕд уарзгӕ дӕр кӕнӕм кӕрӕдзийы, уӕлдай нӕу. Уӕддӕр хъуамӕ йӕ зонӕм сту, хъуамӕ иумӕ уӕм. Уый тыххӕй ма мах стӕм, кӕрӕдзи ӕвзонг фӕсивӕд, ам стӕм театры мах. Мӕ кӕрӕдзийыл куы нӕ хӕссӕм махы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ иудзинадмӕ ӕмӕ уарзондзинадмӕ не рсӕвдзыстӕм кӕрӕдзийы. Ӕмӕ уӕдӕ херын шы постановкӕтыл фӕндтӕй кусын мӕнӕ хашы премьерӕйы хайад исут кӕуджинис мӕнӕ тагъд. Ашы премьерӕйы дӕр исӕм хайад, ӕз лично нӕ исын, фӕлӕ мӕ курсӕй чидӕртӕ исынч, сӕйраг рольтӕ сын ис. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ сын дзӕбӕх рауайджын ис. Ӕз ӕй нырма нӕ федтон, мӕнӕ премьерӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Мӕ Хуыцау фӕрсы, кӕсын алчидӕр хорз рауайа. Филипп, куыдӕй загътон, афтӕ мӕй ды дӕ тынг хъӕзныг миддунеимӕ актер ӕмӕ дӕ алыфарсон курдиатджын лӕппу. Кусыс радиойы, уым дӕр озвучкӕйы кусыс, дӕхи алӕвӕрдтыни, афтӕмӕй театры дӕр кусыс ӕмӕ озвучкӕты дӕр кусыс. Абон сымах тынг активон, активонӕй кусут озвучкӕйыл, ома уӕ плӕнтты ис бакӕнын студияйы, кӕсы кусджын ис мультипликационный озвучкӕтыл ӕмӕ переводтыл. Зӕгъут ма нын, куыд фӕзынди ахӕм хъуыды сымахмӕ, мӕ абон цӕуыл кусут? Цӕут алантӕ ивгъуыдӕй фидӕнмӕ, фӕцыдыстут сусӕны фыдхъызты, нӕ уӕ баурӕдтой нӕ тӕрккъӕвда, нӕ тымыгъ. Уӕ цӕстӕнгас, уӕ хъуыдытӕ ӕнӕфӕцудгӕ сты здӕхт фидӕны мигъӕмбӕрзт сусӕджы тӕккӕ бӕстастӕумӕ. Минтӕй цагъды кодтат уӕ зын фӕндагыл, сӕдӕгай минты та уӕхӕдӕг фӕцагътат. Нӕдӕр уын арвы нӕрд уромы уӕ цыд, нӕдӕр зӕххӕнкъуыст, нӕдӕр зӕххы скъуыд. Сымах, алантӕ, нӕ фыдӕлтӕ сабырӕй, ӕнӕталф-тулфӕй уӕ ӕнусон фӕндагӕй, ӕнӕфеккуырсгӕ, ӕнӕфенкъуысгӕ цӕут ивгъуыдӕй фидӕнмӕ. Уӕ зӕрдӕтӕ дурау сты хъӕбӕр, уӕ риутӕ ӕндон, уӕ хъару домбай. Цӕгаты тыгъд быдырты ӕмӕ Хуссары хӕхты цъыссымты айзӕлды рог базыртыл батад уӕ хъӕбатыр хъӕр, маргӕ. Абон сымах стут мах. Ивгъуыды тарӕй фидӕны рухсмӕ уе уӕхсчытыл уӕззау уаргъ хӕсгӕйӕ, абоны фӕлтӕры хорзмӕ бӕлгӕйӕ, уӕзбынӕй, бындурджынӕй ног фӕлтӕры цӕстытӕм ныфсмондагӕй фӕлварӕджы каст кӕнут. Ног зондамонӕн ныхас ын зӕгъут: адӕм, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут. Уыцы направлени мӕнӕн рогӕй уыдис мӕ хъуыдыйы. Чи зоны, раздӕр афтӕ нӕ хъуыдытӕ кодтой, фӕлӕ ерын уыцы хъуыды ӕрцахстон ӕмӕ мӕ фӕнды раргомӕй кӕнын. Кӕронмӕ, уый тыххӕй мӕ кӕсын байдам уырыссаг дубляж чи кӕны, уыдӕттӕм ма сын дзӕбӕх уой саразын байдон фӕсарӕнты кино зӕгъӕм, ма рощади ма уырыссагау сарӕзтой, ма адӕм кӕсынц сӕхи взагыл. Мӕн дӕр фӕндыдис афтӕ зӕгъын, ам дӕр куы уой, тохӕм дӕр Ирыстон сӕмӕн нӕ хъуамӕ уа. Ӕмӕ сфӕнд кодтон зӕгъын, чи зоны, афтӕ цъусгай къухсӕфтӕуылты йӕ хъуамӕ сыххӕст кӕнон уыцы хъуыды. Уый тыххӕй ма ирон ӕвзаг хъӕздыг ӕвзаг у. Мӕ рауаджениджы кӕмдӕр мультиктӕ, кинотӕ шыдӕр хъуыды уӕддӕр родӕттын бойдон чудонӕвӕлтӕ. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагӕвӕлтӕ дӕр ӕй родӕтджын ӕссы сӕ фӕндыди режиссерты уыцы мультиктӕ ма кинотӕлтӕ родӕттын уый. Кӕнӕ худӕг уа, кӕнӕ драмон кино, кӕнӕ мультфильм уӕддӕр. Да рост 162. 195. Да вас? На охота, ноль хотарма по-разному 53. Ше, на 142. Ма может накавашай. Он цехстай областки онлайн конкурсот бирахдант. О ма нискай ма кубозунга ма сте кубозуно аден коцало. Оцалено at сортарам буд молосросват дахузумили хуени сордани. Έντен да нум нефсам. На бонуме нефсам теппев. Келахуе фалейма туснонае. Тепперже нефс. Уатохуе. Галти нанакан сулатта. Данун зани допориде сисио похмелонович. О ма невентош сорозам. Ма ма джена куд назанен шай. Куттог дазми фифи. Эс махада кустун отрывоктал. Афта кемдар шедар мультикай ройстун, чебер отрывок май вейсорстун. Кана кинофильмай. Ма удун дар махада гивса феттун, мазарда май фашедас дами феттун. Ха ман афта жура. На, значит, здар қомародаттун ирон взагал хафта. Ви серьезный проект. Фала комедиата орсту ман афта сыгъдӕг къуыдайраг ӕвзагыл. Мӕнӕ ӕддейӕ журам байданч. Кӕмдӕр джиуырыссаг ныхӕстӕ дӕр ӕфтыдтон, кӕмдӕр се дӕр уӕддӕр одӕм ӕй куыддӕр дӕр хуызон ӕмбарын чушӕйттӕ отрывоктӕ. Исто хобортоу мазарда. Ракас мамам. Эмӕцӕгӕйдӕр ныццавтой. Ой, ведроди. Группа менис, афта схунджинан Инстаграма дар мани, Телеграма дар соростун, бегутти да вахуйна. Маса урдам колен. Ага. То есть дахи сайт дайвел дар моден наёхамид. Не мона, филдар джим мах махадаг орозын. Ама умевел даймо хусестили вонанадене. Ой. خدر من راش кадр бошад да кус шамидаги ма да зардама шави. Уй шав мазардама. Мана махадаг дар ворзын шедарта озвучка кӕнын ма хум дар фӕзырдтой ма ма зӕгъын хурс ма эрен ум кусын аудиокниготыл. Ма хъуыды дӕр ма уыдис уый размӕ, зӕгъын аудиокниготӕ исты фыссы, мӕхӕдӕг уал зӕгъын исты рожырдтӕ кӕнӕ пьесӕтӕ кӕсын кӕнӕ чингуытӕ ирон ӕвзагыл ма сӕ калун. Ма херен афтӕ радисы ма хум дӕр мын ис уышы возможносттӕ. Ма хум аразын аудиокниготӕ. Кӕсын сӕ ӕмӕ сӕ записывать кӕнӕм. Переводы скуттун мӕ нимшӕтӕ озвучка кӕнын байдан уыдон. Эрен бынтон афтӕ куы сисӕм, уӕд уырыссагауӕй точно уырыссагау куыд у, афтӕ иронмӕ куы аразой. Уӕд гыццыл уырыссагауӕй зӕгъджынӕн не тоуджени. Ма уымӕй хъавын дӕр хуызон ныхӕстӕ баивын, куыддӕр ӕй радӕттын йӕ смысл. Ма имӕ нӕшӕтӕ сарӕзтон, уыдон-иу ротӕлмас кодтон, ма ис афтӕ сарӕзтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Плитинола сӕ равдыстон. Йӕхӕдӕг переводтӕ кӕны. Ма иуӕн загътой, зӕгъын, мӕнӕ зӕгъын, хай куыд у, зӕгъын, аба, ма мын кӕмдӕр седӕр бараст кодта, кӕмдӕр мын седӕр советтӕ радта. Ма афтӕ цъусгай-цъусгай дарддӕр аразын. Сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын байдан кӕд адӕры ницы аразын, ницы хайад исын пьесӕтӕ. Уӕд кӕмдӕр чиныг бакӕсын байдан, кӕмдӕр кино фенын байдан, кӕмдӕр мультфильм фенын байдан. Эрен мӕнӕ ныхасӕй гыццыл ахизджынӕн. Мӕнӕ иу знон дӕр ӕндӕр абон дӕн афтӕ райдыдтон мультфильмтӕ кӕсын. Мӕ уыцы хъуыдыимӕ ӕмӕ зӕгъӕм хойы ротӕлмас кодтон, мӕ сарӕзтон иронау. Мӕ рӕнджы федтон Зверополис хуыйны ахӕм мультфильм, тынг дзӕбӕх мультфильм у. Ноджы ма Райайы последний дракон хуыйны, уый дзӕбӕх мультфильм. Уый дзӕбӕх мультфильмтӕ сты. Нӕ, Дисней. Мӕ худу, мӕ зӕрдӕ тынг фӕсыдысты сӕ хъуыды дӕр, куыд у алцы дӕр. Мӕ хӕудон сты мӕ хъуыдыйы зӕгъын, бафӕлварын хъӕуы дын саразын. Ӕмӕ мӕ рӕстӕг куыд ӕрвитын? Афтӕ кӕсын, спортӕй заниматься кӕнын. Мультипликацион хаххыл куы райда, цыдӕр хъуыдытӕ. Ома уый дӕр цыдӕр актерский дӕсныйадӕй хицӕн кӕны. Гыццыл хицӕндзинӕдтӕ ис, уый тыххӕй ма алы актерӕн йӕ бон не суыдзӕни озвучка саразын кинойы. Уый тыххӕй ма федтон ӕз дӕр уырыссаг йедтӕм кӕсын актер дубляжатӕм. Ма алчи сӕ актер, актер нӕ вӕййын байда, сцен алчи хъазы. Именно конкретно цы нусе хох вӕййын байда, актер дубляжа. Актер та дӕр вӕййын байда, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ актер дубляжӕн цъус ӕндӕрхуызон. Уый чи зоны, афтӕ общем куы кӕсай, уӕд ӕмхуызон сианч, фӕлӕ афтӕ гыццыл чидӕр донкъостӕм куы кӕсай, уӕд тынг хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ. Ну, тынгдӕр шы, фӕлӕ чидӕр донки моменттӕ вӕййын байда. Кӕмдӕр, ну, чидӕр хуызон интонацион дикциятӕ иттӕг кусын, чумдӕр. То же самое мӕнӕ джейды моменттӕ ис. Актерон эдел ум образы хъуамӕ боссӕуой, мӕ хом дӕр афтӕ. Ом дӕр ын хъуамӕ йӕ образы росӕй, фӕлӕ хъӕлӕсӕй хъуамӕ родӕттай. Озвучка искӕмӕн дӕттыс дӕхи йеддӕмӕ? Афтӕ фадат сӕм модулистик баххуыс кӕнын. Уый Дӕхӕдӕг вӕй дӕхи хъӕлӕс. Мӕ фылдӕр мӕ хъӕлӕс вӕййын бойдо, мӕхӕдӕг ӕрхызын бойдо, нолы хъӕлӕс лохӕм, ну, образ тейты, фӕлӕ охӕм чисто кӕмдӕр кӕд ме мбалӕн дӕр зӕгъын бойдо, ӕндӕр нӕ фӕнды хом саразын. Баджы куы и саразы, куы и нӕ саразын бойдо. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусыныл хъӕуы, фӕлӕ иуӕй хотджохӕм момент дӕр вӕййын бойдо, мӕ фыццаг сарӕзтон ныхас, нӕ запись кодтон, мӕ куыддӕр сыма мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсыди, мӕ та дыккаг ауагътон. Стӕй ӕртыккаг, ма афтӕ дарддӕр. Мӕ стӕй хъуыды кӕнын, зӕгъын, фыццаг сыма хуыздӕр уыди. Мӕ кӕддӕртӕ фыццаг сӕмӕй бӕрӕг вӕййы, уый тыххӕй мӕ фыццагӕй куы зӕгъой, уӕд ӕй более естественно дӕр зӕгъджынӕн. Мӕнӕ Станиславский приемтӕм гӕсгӕ куы кӕса, уӕд сӕмӕй сорды куыд журыс, афтӕ джуа. Сӕмӕй мӕн ахӕм тынг идву, мӕнӕ афтӕ гун ма хъазай, фӕлӕ мӕнӕ сорды куыд журыс, сордӕ куыд дӕттыс дӕ ныхас, афтӕ рауайа. Мӕ фыццаг кадрджы вӕййын байда более естественно дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, актерский дӕсныйад ӕмӕ мӕнӕ Шалкусут абон озвучкӕйыл, уый дӕр сӕ кӕрӕдзимӕ ввахс лӕууынц. Дыууӕтӕ дӕр сты сфӕлдыстадимӕ баст, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сымахӕн ис тынг хорз плантӕ уыцы дыууӕ направленийы ӕмӕ уын ӕнтыстытӕ. Мӕ зӕрдӕ мын дзуры, сӕвӕрд ма ӕнтыстытӕ дыууӕ фӕндагыл дӕр. Бузныг. Ул фестӕм мах нал ӕвӕрд, ӕмӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.